Very good morning, dear students. Welcome to this class. Today we are going to continue our same biography, that is of Evelyn Glennie, as we have already started dealing with the biography written by Deborah Cole. Okay, so here we have seen the beginning or the opening of this biography, where the writer has opened this biography at the platform where she was waiting for a train, okay, to go to London. Then look at there what is given there in the second para. In the second para, actually this para is about the discovery of Evelyn Glennie's deafness. It is about her discovery, how her mother noticed her deafness first time, then the advice given by the headmistress of her school. She has taken her to the doctor, physician, and there she cleared, means she came to know that the deafness was developed in her. So actually, in a simple or in a single sentence, we can say the second para is about the discovery of her deafness. So let's see how it was discovered. Look at there in the book. Evelyn Glennie's loss of hearing had been gradual. Her mother remembers noticing something was wrong when the 8-year-old Evelyn was waiting to play the piano. They called her name and she didn't move. I suddenly realized she hadn't heard, says Isabel Glennie. For quite a while, Evelyn managed to conceal her growing deafness from friends and teachers, but by the time she was 11, her marks had deteriorated and her headmistress urged her parents to take her to a specialist. It was then discovered that her hearing was severely impaired as a result of gradual nerve damage. They were advised that she should be fitted with hearing aids and sent to a school for the deaf. Everything suddenly looked black, says Evelyn. So now let's see what is here said. Here, look at there, as I told you, this second para is about the discovery of her deafness. And here in the very first line of second stanza, it is said, Evelyn Glennie's loss of hearing. Evelyn Glennie's loss of hearing is becoming deaf had been gradual. Had been gradual means it was not at a sudden. It was gradual. मतलब धीरे धीरे ग्रेजुअली उसका जो डेफनेस है वो ग्रो होते गया. एंड वन डे मीन्स व्हेन शी वाज ऑफ 11, वी कैन से एट दैट टाइम she became completely deaf. So look at the journey or how she became and how it was noticed. It is given here. Look at her mother, how when she noticed it first time उसकी मम्मा ने कब पहली बार उसका डेफनेस रियलाइज किया, नोटिस किया. It is given there in the second sentence. Her mother remembers. Her mother, the name is also given there, Isabel Glennie. Okay, her mother, Isabel Glennie. Okay, her mother, Isabel Glennie. Look at that, you must remember the name. Okay, so here her mother remember, उसकी मम्मा को आज भी याद है, she noticed something was wrong when Evelyn was 8 years old. जब एवलिन सिर्फ 8 साल की थी, उस समय ही उसकी मम्मी ने फर्स्ट टाइम रियलाइज किया, नोटिस किया कि समथिंग रॉन्ग इज देयर विद एवलिन. यस, एवलिन के साथ कुछ तो भी गलत है, उसके कानों के साथ कुछ तो भी गलत हो रहा है, ऐसा उसने फर्स्ट टाइम नोटिस किया जब एवलिन सिर्फ 8 साल की थी.
And what was the incident? Actually, that day when she realized, when her mother realized or noticed, that day the teachers of Evelyn, the music teachers of Evelyn called her name many times, to play piano. Okay, look at the, it is given. Waiting to play the piano means they called her name and she didn't move. They called her name to play piano, her music teachers, but Evelyn didn't move. She stayed there at her place. So there her mother first time she realized that she hadn't heard. She first time realized, says इसाबेल ग्लेनी. दैट मीन्स ये जो शब्द है ये इसाबेल ग्लेनी के ही शब्द है. वही यहाँ बता रहे हैं कि इवलिन का फर्स्ट टाइम जो डेफनेस है वो नोटिस कब किया गया. व्हेन शी वाज ऑफ 8 years ओल्ड, जब वो सिर्फ 8 साल की थी. दैट टाइम when her teachers called out her name to play piano but she didn't move. That day her mother noticed her deafness, कि कुछ तो भी गलत हो रहा है. And then for quite a while, look at that, it is given 8 years old Evelyn was waiting to play the piano. They means her music teachers, they called her name and she didn't move. I suddenly realized, I means here Isabel Glennie realized Evelyn hadn't heard, कि Evelyn ने बिल्कुल भी नहीं सुना है. These are the words of Isabel Glennie. Then for quite a while Evelyn managed to conceal her growing deafness. Conceal means hide, छुपाना. Yes, for quite a while, as it was noticed first time at the age of 8 till 11 means for next 3 years Evelyn managed to hide her deafness from her friends and even teachers. अपने दोस्तों से, अपने टीचर से, सभी से लगभग 3 साल तक वो छुपा पाई. For quite a while she managed to conceal her deafness from her friends and teachers. But at the age of 11, लेकिन क्या हुआ जब वो 11 साल की हो गई, her marks, her performance deteriorated. And due to that, what happened? Deteriorated means got less and less. Actually deteriorated means विनाश होना, नाश होना. बट यहाँ deteriorated है कम होते जाना. Okay, लेसन. So her marks lessened, उसके मार्क्स बहुत ज़्यादा कम होने लगे. So here by the time she was 11 her marks had deteriorated and her head mistress urged. So when her marks got deteriorated, जब उसके मार्क्स बहुत ज़्यादा कम हो गए, so that time the teachers also understood or teachers also noticed that, टीचर्स लोगों के भी समझ में आ गया, नोटिस में आ गया कि something is wrong there with Evelyn. And that's why the head mistress of the school, उस स्कूल की हेड मिस्ट्रेस ने रिक्वेस्ट किया. urge means request. So here urge means request. Okay, and deteriorate means got less and less, lessen. Okay, कम होना. So here her head mistress of that school requested the mother, the parents of Evelyn. अब देखो उनका रिक्वेस्ट क्या था. हेड मिस्ट्रेस अर्ज्ड हर पेरेंट्स टू टेक हर टू अ स्पेशलिस्ट. सो द हेड मिस्ट्रेस ऑफ दैट स्कूल रिक्वेस्टेड इवलिन्स पेरेंट्स टू टेक हर टू द स्पेशलिस्ट के पास ले जाने के लिए वो रिक्वेस्ट करते हैं, उनको बताते हैं. एंड ऑन देयर रिक्वेस्ट, ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ हेड मिस्ट्रेस, the mother of Evelyn took her to the specialist. Evelyn को स्पेशलिस्ट के पास लेके जाते हैं. एंड देन इट वॉज डिस्कवर्ड. और जब स्पेशलिस्ट के पास लेके गए तब वो डिस्कवर हो गया दैट हर हियरिंग वॉज सिवियरली इम्पेयर्ड. सिवियरली मीन्स ग्रेटली, टेरिबली,
बहुत ज़्यादा पैमाने में, गंभीरता से, सीवरली, गंभीरता से, ग्रेटली, इम्पेयर्ड मीन्स विकंड, कमजोर। यस, सो हर हियरिंग मीन्स द पावर ऑफ हियरिंग, सुनने की जो उसकी क्षमता थी, दैट वॉज विकंड, ग्रेटली विकंड, बहुत ज़्यादा पैमाने में कमजोर हो चुका था। वाई? बिकॉज, और इट इज द रिजल्ट ऑफ ग्रेजुअल नर्व डैमेज। सो बिकॉज ऑफ द ग्रेजुअल नर्व डैमेज, नसें जो होती है अपने दिमाग में, उस नसों की डैमेज होने के कारण, बिकॉज ऑफ नर्व डैमेज एंड दैट इज ग्रेजुअल। ओके, वो भी साथ ही साथ ग्रेजुअल नर्व डैमेज था। सो ड्यू टू दैट ग्रेजुअल नर्व डैमेज, सी और हर हियरिंग वॉज विकंड, ग्रेटली विकंड, बड़े पैमाने में, बहुत ज़्यादा पैमाने में वो कमज़ोर हो चुका था। एंड दैट्स वाई द फिजिशियन और दैट व्हाट कैन से द स्पेशलिस्ट ऑल्सो एडवाइस, उस स्पेशलिस्ट ने भी एडवाइस किया, किसे? टू द पेरेंट्स ऑफ इवलिन एंड टू इवलिन हरसेल्फ, इवलिन को भी और इवलिन के पेरेंट्स को भी उन्होंने एडवाइस किया। देवर एडवाइस मीन्स दे मीन्स इवलिन एंड हर पेरेंट्स, इवलिन हर पेरेंट्स एंड हर पेरेंट्स वर एडवाइज्ड, इवलिन और इवलिन के पेरेंट्स एडवाइस किए कि शी शुड बी फिटेड with hearing aids. She should be fitted means she should use the hearing aids like आवाज़। ओके, हियरिंग एड्स जो सुनने के लिए जो मशीन्स बनी होती है आवाज़ के लिए, मतलब जो डेफ होते हैं उन व्यक्ति के लिए देखो कुछ मशीन्स बनती है जिससे आवाज़ उन्हें सुनाई दे, तो उन्हें कहा गया है हियरिंग एड्स। सो उन्होंने, डॉक्टर ने एडवाइस किया कि शी शुड बी फिटेड विद हियरिंग एड्स जो है उनके, वो उसे यूज़ करने चाहिए। एंड शी शुड बी सेंट टू अ स्कूल फॉर द डेफ, और साथ ही साथ उसे कौन सी स्कूल भेजना चाहिए? द स्कूल विच इज़ फॉर डेफ, जो डेफ बच्चों के लिए स्कूल होती है उस स्कूल में उसे भेजना चाहिए। सो these two advices were given to the parents of Miss Evelyn and to her parents by the specialist. उस स्पेशलिस्ट के द्वारा उन्हें ये 2 एडवाइस दिए गए। अब जब एडवाइस दिए गए, देखो तब क्या हुआ? when Evelyn listened or when she understood the advice given by the physician or that doctor, that specialist, look at the reaction of Evelyn. उस समय इवेलिन का क्या रिएक्शन था वो देखो। इवेलिन ने अपने खुद के शब्दों में कहा है, क्या उसका रिएक्शन था? एवरीथिंग सडनली लुक्ड ब्लैक, अचानक से उसके आंखों के सामने सब कुछ काला काला दिखने लगा। एवरीथिंग बिकेम ब्लैक सडनली, अचानक से सब कुछ अंधेरा ही उसके सामने छा गया। क्यों? Because when she heard that she should use hearing aids, she should go to the school for deaf. So when these advices were given to her, she suddenly became what you can say blind, means everything became black before her. सब कुछ उसके सामने जो कुछ भी था सारा चीज़ ब्लैंक हो गया। So this was the first reaction of Evelyn when she heard about her deafness. जब उसने अपने डेफनेस के बारे में पहली बार सुना तो तब उसके सामने अचानक से अंधेरा छा गया। So this is about the second para where it describes about the discovery of Evelyn's deafness and her reaction on it. Okay, so guys, I stop myself here. The next part, next para, we will continue in our next video lecture. So keep watching my videos and enjoy the classes. So guys, bye bye, see you soon.